Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó uggúa Romzanor tarana. Tóile ek bosórot 12 mac. Tóile formaiyé añáráre. Tóile aijja añáráre hon aijja kúla hálaiyaré fuzi aindóre hába bolla, bái bondúre hába bolla duniyar mazé façaiyé dé no. Kiyá? 11 mac nizor feçolla bái bondúlla ma bafolla goijjó. Ek mac mui Allalla goró. Tóile tarana uá zodi onoráttu cúndor lagér hoilé like goríba, share goríba, comment goríba, subscribe gorí rakíba. Tóile tarana uá gorí de aijja 28 tarík, 3 mac, 2023. Tóile ki hoódde só? Bái dile ki iman musolman, dui dina meheman, añára dui dina meheman. Bái dile ki iman musolman, dui dina meheman, añára dui dina meheman. Lala, ruza rakgói, tarabi forgói. Ek bosórot 12 mac, ek mac diyé Romzan. Ek bosórot 12 mac, ek mac diyé Romzan. Nomaz fori tarabi foijjum bondú añjá bái, dui dina meheman, añára dui dina meheman. Bái dile ki iman musolman, dui dina meheman, añára dui dina meheman. Tóile aró hoódde, dinor ruza raikkúm añára, háñdina tarabi foijjum. Dinor ruza rakí háñdina tarabi de foijjum. Ek bosórot 12 mac, ek mac ruza dóijjum. Ek mac ruza rakíle guná maf dibo hoiyé Allah. Dui dina meheman, añára dui dina meheman. Bái dile ki iman musolman, dui dina meheman, añára dui dina meheman. Dinor ruza rakí añára bála ham goijjum. Dinor ruza rakí añára bála ham goijjum. Ek mac foijjonto añára bála ham no goijjum. Ya, dinor guná dine Allah maf dibo Ruáingga. Dui dina meheman, añára dui dina meheman. Bái dile ki iman musolman, dui dina meheman, añára dui dina meheman. Tóile aró hoódde, Romzan ammá loi tere baf mare de Dui din